Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat menyertai program baru saya, yaitu Dr. Lee's Method Revision 38 Days Grammar Challenge. Jikalau sebelum ini kamu telah membeli buku ini, masa saya menerbitkan buku ini, maka kamu akan tahu tentang 38 hari, cabaran 38 hari. 38 hari karena buku ini mempunyai 38 bab. Dan 38 bab ini adalah bab yang paling penting dalam grammar. 38 bab ini adalah asas ataupun kita panggil 4 tiang rumah kita. Jadi jikalau tiang ini patah, maka rumah kita akan roboh, akan rebah. Jadi kita mesti tahu 38 bab ini. Dan 38 bab ini akan mengikuti kita apabila kita meningkat ke setiap tahap yang lebih tinggi. Contohnya, jikalau pada hari ini saya ingin menerbitkan lagi sebuah buku tahap 2, saya mesti keluarkan soalan daripada 38 bab ini. 38 bab ini akan mengikuti kita semua. Tahap 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tetapi soalannya semakin susah, semakin mencabar. Tetapi tidak boleh kita cakap, oh tahap 1 saya sudah belajar 38 bab ini, maka tahap 2 saya belajar yang lain pula. Tidak. Tahap 2 pun mesti belajar. Tahap 3 pun mesti belajar, sampai yang tertinggi mesti belajar. Dan setiap tahap kita tambah lagi topik-topik baru. Tetapi yang 38 topik ini masih kekal. Contohnya adjectives, adverbs, conjunctions, prepositions, forms of the verb, comparison of adjectives, tenses. Contoh present tense, past tense, singular and plural nouns, common nouns, collective nouns. Mesti belajar. Positive and negative statements, positive and negative questions, short forms, semua mesti belajar. Sebab itu apabila saya telah habis memuat naik mengajar 38 bab ini, setiap soalan saya muat naik video. Setiap hari saya mengikut kamu yang membeli buku ini. Sementara kamu membuat latihan di dalam buku ini, semasa itu juga saya memuat naik video serentak dengan kamu, supaya kamu mendapat bimbingan dan panduan daripada saya, dan kamu tidak merasa putus asa sebab mungkin tersekat atau sesat jalan, tapi tidak ada jalan keluar. Ada, sayalah jalan keluar. Jadi saya mengikuti kamu, bersama-sama dengan kamu, memberi motivasi kepada kamu agar kamu habiskan buku ini dalam 38 hari. Oke? Dan saya percaya yang membeli buku ini pasti sudah habis buku ini. Dan sekarang kita ke pusingan kedua. Pusingan kedua ini saya masih mengajar 38 bab, sebab itu saya panggilnya ulang kaji, revision. Tetapi soalan yang kamu lihat di papan putih tidak sama dengan soalan yang terdapat dalam buku ini. Langsung tidak sama soalannya. Dan kamu boleh lihat soalan yang saya keluarkan itu, dan kamu akan tahu sebab kamu membeli buku ini, pasti kamu tahu, soalannya lain. Jadi alangkah baiknya kita boleh buat bab yang sama, tetapi mengulang kaji bab yang sama, tetapi soalannya berlainan. Jadi kita ada 2 kali untuk berlatih topik yang sama. Jadi saya harap selepas program ini tamat, maka kamu akan mempunyai pengetahuan yang lebih meluas dan mendalam
tentang 38 bab ini, yaitu asas ataupun tiang rumah kita, 4 tiang rumah kita. Jadi ini kerja rumah yang sebelum ini saya memberi kepada kamu video yang lalu. Singular and plural. Singular maksudnya satu, plural maksudnya lebih daripada satu. Contohnya seorang kanak-kanak child, kalau banyak children. Satu kotak box menjadi boxes. Biasanya kalau X di belakang kita tambah ES. Biasanya, bukan setiap masa. Dia. Untuk rusa kita tidak boleh tambah S. Walaupun kita cakap satu atau banyak, kita tetap tidak tambah S. Dwarfs. Biasanya F kita buang, tukar ke VES. Tetapi dwarf tak boleh. Tambah S sahaja mengikut peraturan tata bahasa Inggris. Dwarf kita tahu kan? Orang kerdil. Hills. Kalau L kita tambah S. Man. A tukar ke I. Ada orang yang sebut men. Okey juga, tiada masalah. Rivers. R tambah S. Bushes. Kalau H kita tambah ES. Biasanya begitu. Feet. Kalau 2 O tukar ke 2 I. Foxes. X tambah ES. Oxen. Tengok, ini X tetapi EN. Ini X tetapi ES. Sebab itu tadi saya cakap biasanya, bukan setiap kali. Horses. Kalau E di belakang tambah S. Roofs. Kalau F di belakang tambah S. Toes. Yang roof dengan dwarf sama, tambah S. Jangan buat F dan tukar ke VES. Walaupun kebanyakan masa ada F kita tukar ke VES, tetapi tak boleh untuk roof dan dwarf. Toes. Kalau ada E biasanya kita tambah S. Tengok. Tables. Teeth. Biasanya O di tengah-tengah tukar ke EE. Teeth. Sheep. Kalau sheep dan river jaga-jaga. Sheep dan deer jaga-jaga. Jangan tambah S. Walaupun banyak. Okey, kekal kata asal, jangan ditambah S. Latihan ini, change the underlined words to the plural. Use some in place of a. Jadi yang saya gariskan tukar ke banyak lah. Jadi bottle menjadi bottles, dress menjadi dresses. Biasanya ada S di belakang, kita tambah ES. Kemudian buang tukar ke some. Jadi I have a bottle. Buang tukar ke some. I have some. Bottle menjadi bottles. Saya ada sebiji botol. Tukar, saya ada beberapa biji botol. Okay? She has a dress. She has some dresses. Buang tukar ke some. Dress tukar menjadi dresses. He eats an egg. Jawapan, he eats some eggs. And buang tukar ke some. Egg tambah S menjadi beberapa biji. We have a bag. We have some bags. Buang tukar ke some. Bag tambah S. Sebab kalau sudah menjadi some beberapa, maka mesti tambah S untuk membanyakkannya. She eats an orange. She eats some oranges. And buang tukar ke some. Orange menjadi oranges. Biasanya ada E di belakang, kita tambah S. I have a pencil. I have some pencils. Buang tukar ke some. Pencil buang. Bukan buang, kita tambah S. He draws a picture. He draws some pictures. Buang tukar ke some. Picture menjadi pictures. Ada E di belakang, biasanya kita tambah S. She writes a letter. She writes some letters. Buang tukar ke some. Maka letter itu mesti tambah S. Sebab some artinya beberapa. Kalau beberapa sudah lebih daripada satu, maka perkataan itu kita mesti tambah S untuk memastikan bahawa ayat dari segi tata bahasa itu betul. Ini kerja rumah yang baru. Nombor 1 saya sudah buat contoh. Kamu buat lagi 9. Okey? Change the underline words to the plural. Jadi underline yang saya garis tukar ke plural, maksudnya tambah S. Okey? Use a few in place of a or an. Kalau an, buang, tukar ke a few.
satu kita tukar ke banyak, tukar ke a few, tukar ke some, tukar ke many. Mengikut arahan di sini dan n buang, tukar ke a few. Kemudian yang saya garis birds, trees itu tambah s. Tambah s. Jadi jawaban yang pertama. There is a bird on the tree. Oh ya, change is to a. Kalau is maksudnya satu, tukar ke banyak is menjadi a. Jadi is menjadi a buang menjadi a few. Yang saya garis bird tambah s, yang saya garis tree tambah s. Jawaban there are a few birds on the trees. Jadi ayat itu sudah betul. Semua tukar ke banyak. Oke, cobalah kamu dari nomor 2 hingga ke nomor 10. Oke, saya harap kamu telah memahami bab ini dan suka akan video ini. Oke, sebelum saya tamat, saya sekarang dalam proses mengatur kelas online untuk tahun 2021, Writing, Speaking, Grammar. Jadi jikalau kamu berminat, sila WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Oke? Dan jikalau kamu ingin membeli buku ini, kami di sini masih ada stok. Jadi bolehlah WhatsApp kepada saya untuk membeli buku ini. Oke? Jadi sekian, terima kasih. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Selamat tinggal.